Kardom don marlitum. Asitin along tame Karbi atum akachelar lapen kacheprekpon lapen kachekirlapon jongsi ave pulotangte Karbi akhei akisung ke mentune jok un-e lapen virvekpo labang ke theklong alamlo. Lasi neli kaike puver tidi, kisung ta Karbi, kepho ta Karbi, kevir ta Karbi, epran kedam ta Karbi, katherak nang ta Karbi, mekri meklang kibu nang ta Karbi, ivi iphi kibu nang Karbi, elongri ta Karbi Anglong, lapen kechokche amat ta methang Karbi amat. Lasi laso kechokche angbong, Karbi atum kechokche kachepakengji pu labangso angbong, leader angbong kachepakeng nai kenangsot. Leader angbong kachepakeng nai, leader angbong kacharju nangji, leader pu ta neli pupelo the aphrang karjap. Karbi angbong along, Karbi Anglong anuttin abangphutin leader saiselo. The aphrang karjap, ase angtong kachepado abangphu atum angbong anbang ta kachepakeng nai kenangsot. Ilitum ke ongdung atum, ongdung pupelo Karbi Anglong along atum lang nang pulote chebai rong. Kamatha isivet tahai, akemang isivet tahai, ideology isivet tahai, akar-i isivet tahai, kapale nangji adim isivet tahai. Sitame, ilitum Karbi atum konatlo kechokche ke? Ilitum chesong rapet apinpo atum angbong ta konatlo kechokche ke pulotangte, nephansi rat nangchinichot nangji. Alangphan rat kachini ong unak, alangphan poho karnak ong unak le, alang alongsi rat aphi kidun ong unak le, alangsi cheklang unak le, alangphansi pathem unak, alangsi isi a-focus abang long unak le pu, halaso pen ko ining kachebai abangsi kadorong. Nephansi nangchinichot nangji, nephansi poho ongchot nangji, nephansi nephi nangdunchot nangji, nephansi ardi nangpichot nangji pu halabangso abang chebai rong. Amat halaso kachebai along abangsi itum abang dokhangjang amat, pini abang ilitum akisung abangke isi bak akisung along abang ne ilitum arjapvet thekthedet. Isi bak akisung along abang ta ilitum pachunvetji aphan itum thekthedet. Lapen ning hanghedet. Pi apotlo pulotangte ilitum abang kachebai abang dorong. Aphrangsi a-result abang ilitum paklang sinang. Khei aphansi karjap pulotangte, kechengsi khei aphansi karjap, khei aphansi keklem, khei aphan kamatha aphansi kacheklang pulotangte, at least a-result abang paklang sinang heto. Kachesong abang pachun sinang heto. Labangso karjap kachesong ale abang paklang sinang, isi khei aphan akirai abang, labangso angthek abang patheklongdet aphi kopima chithi chithi nang ilitum. Kopima ilitum chipuji chipu nang, chesorsai chesorsa me, at least ilitum la ekengpak kachibi adim akarjap ehem hongthu anujok an abang ke la an abang pathir sinang he ilitum. Sitame ilitum abang Karbi atum ke lapu kali. Jong hele me noi, jong hele chok noi, jong hele chok halabangsi itum kachebai abangsi padorong. Lasi halaso alongsi neli puver tilo ke, jongsi laso ateng pulote labang ke khei aphan karjap kalidetlo. Jongsi laso ateng pulote khei aphan kamatha pen kachesong lapu ta kalidetlo. Jongsi laso ateng pulote labang ke khei aphan ale do nangji pu ta kalidet, ne methang jongjong ale aphansi chematha rong. Lasi kaike rat aphan neli puver titi, poho karbak abang ington nangji. Rong asar, recho, habe pinpo, manpeng kedo arleng asar aphan pathe nang. Sitame la kachesong pen karjap abangphu atum an abang ke poho karbak pen chenglok, rat atum poho karbak karcho manpeng kipi pen ke ale abang kali chetheklong kali. Kaheno abangsi itum theklong rong. Kedamtang PGR VGR eviction nang snang, pini sonson ke rat hai-elo pu rat thurpaklo, arni kangsam an abang ke halaso credit abang ke chithi nang theklong rong. Lasi neli kaike puver ti, neliphan poho nangarbak ri, neliphan nangro ri, poho aphan neli pini pu kali, nelitum khei aphan kachesongpo amen pen kachepathe abang thalang. Mo chundet aphi charcho nang chepathe nang ilitum. Po karat atum pini komatne kachesong abangphu aphan karcho kapathe abang ke akeme kali, akeheno abangsi itum halabangso ale kelong abang le akeheno ale abang, ale abang kelong thui kali, nahok thurong asonsi itum theklong rong. Lasi rat atum abang ta ilitum jongsi komatne abangphu aphan roji, komatne abang abangphu aphan jongsi patheji pulotangte, hala kachesong amen pen, kachesong karjap akengkam kachejor abang, me ma heno ma hala abangsi pangthek nangpo, lapen hala akengkam kachejor jongsi mesen hala akengkam keklem kedam aphan rodun nang. Abangphu aphan kero nangji kali. Non abang ke hala a-issue aphan abang rodunde amat, abangphu aphan ro thurong amat, ilitum hala dak abangsi klem rapet angbong abang ke chehelo rong, chekak rong, chebai rong, chelang un-e rong, ining chepaheno rong. Lapen pini arni kedang keklem kedotang an a-political party kachethak yeret api apot ma pulotangte, regional political party ta apotsi kachethak ret ma pulote laso akachethak kachebai apot. Amuka alongsi public focus do munaklo, amuka alongsi rat aphi ong munaklo, amuka alongsi aphi ong kedun ong munaklo. Halaso abangsi dorong. Lasi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso abangke anuttin ta isi kachelar pon abangke ro nang sitame hala keklem kedam, Neli jongsi pini kachesong, neli kengkam kachejor jongsi mesen halaso akengkam kachejor aphan le ro nang. Neliphan jongjong nangro nangne. Neliphan jongjong nangkero ke ale ave. Litsong Rongphar aphan kelo ke, kero ke ale ave. Tame neli kengkam kachejor keklem kedam aphan kero abang hala abang ke khei aphan ale doji. Lasi kedamtang apor neliphan jail nangkethap ahut ta neli pu. Inut bak ta Litsong Rongphar jindabad lapen long live puri neliphan poho jat nang-arpakri pu. Tame mane itum chorolo neli pupe kaheno pupe tame inut banghini atum mane, inut banghini atum poho nang-arvak det dolo neli poho nang-arvak neli pupe tame halaso angthun abang pedo nangnelang pu abang neli. Pachun sinang. Pini arni anta laso kachesong amen pen itum kacharcho seroi ansi dokhang jangpo chunchedet titi. Halaso kacharcho pensi kachelang un-e kachesorsak abang ra dothurong ti. Keklem mesen tahai, ideology dokok tahai tame hala karcho aphai ong munapo kelangdun un-epo sorsadun rongpo. Pudun rongpo. Ahok tahai, tame aning keso dokok abang ke, aning keso dokokpo, pudun choi rong asonsi mandet titi. Lasi halaso abang ke, neli kedamtang an akai ta puver, lasi non apor ke, ilitum manpeng kachipi kacharcho abang ke, kengkam kachejor kachesong aphan le manpeng pinang abangphu aphan non apor ke nangnelang. Abangphu aphan kero pen ke ale ave itum arat aphan. Ekhei aphan ale ave. Mo isi apor le chipi nang, chundet aphi ta le chipa. Alal abang ke itum abang chero nang, charcho nang, chepathe nang tame. Non amat tongsokot nang, non apor pensi, laso karcho kero pharcho ren halaso abang ke ilitum nangne pusi kaita, rat aphan choningri. Lo ne pen non ta neli ni, kaita, kaiketa neli ningjeverji so alam. Lasi, laso angdeng abang jongsi itum chelarle, laso angdeng abang si mat chelar ponpe pulote rat aphan tongchot ale ave. Lapen khei aphan kejok vani puke lake neli nahok ta checharche lapen theklongle lapen asisi achitchit mane asap sap ahormu nelitum kachelar ponnai kachepaking nai kenangsot mane labang ta isi akethedung akenangsot kachelar ponnai pu abang ke hala abang neli